welcome back to my YouTube channel. So, di video kali ini kita akan membuat Indonesia Squishy Tag by aku dan dia. Jadi di sini tuh kalau kalian mau buat kredit tuh aku ya. Dan nanti pertanyaannya akan taruh di description box down below. Jadi kalau kalian pengen bikin video ini silahkan bikin, tapi jangan lupa kredit kita ya. Dan di sini juga pertanyaan cuma sampai 8 doang kok, jadi dikit doang ya. Jadi kalau kalian suka sama video jangan lupa di like, subscribe, sama komen ya. Kalau kalian mau request lagi. So ya, lanjut ke videonya. Let's start. Jadi dia yang baca-bacain pertanyaan-pertanyaannya. Oke. Squishy yang bentuknya buah. Aku punya pisang or bananas. Jadi aku bukan. Selesai. Nggak usah dibuka deh, soalnya susah banget nih bukanya. Masih bisa di squeeze. So ya, nomor 2, squishy yang paling murah. Squishy yang paling murah aku ini, karena dia cuma 8.000. Please deh. Next, squishy yang dirawat. Ini. Coba di dalam ada 2. Ya, gak kelihatan. Oke, next. Squishy yang paling storage. Ini. Panda ban. Jumbo panda ban. Next, squishy yang bentuknya hewan. Panda ban lagi, salah berdua. Ada panda. Sama aja berdua. Next, nomor 6, squishy yang bentuknya makanan. Aku punya. Jadi aku punya Hello Kitty waffle. Soalnya dia kan waffle, jadi buat dimakan juga bisa dong. Tapi nggak ada Hello Kitty-nya, cuma waffle doang. So ya, next, squishy yang sering dibawa keluar. Pisang, banana, sama waffle Hello Kitty. Jadi aku nggak bisa nunjukin soalnya ya problem. Yang ini yang terakhir ya, squishy yang bentuknya Hello Kitty. Yang bentuknya aku cuma ini, punya ini doang. Dan lesnya itu kita bakal teriak di jendela kalau kita cinta Indonesia dan squishy. So ya, next to the les. Jadi di sini jendelanya nggak kelihatan, gelap banget soalnya ini lagi malam. Dan ini aja aku pakai senter. Soalnya itu gelap banget tadinya. Dan ya, let's teriak. Jadi tapi kita teriaknya pelan-pelan ya. 1, 2, 3. Aku cinta Indonesia dan squishy. Ya pokoknya itu lesnya. Dan judge kita kalau kita suaranya kecil, soalnya udah malam banget, jadi kita agak malu-malu gitu. Oke guys, segitu dulu aja video dari kita. Jangan lupa di like, subscribe, sama komen ya. So bye bye guys, see you guys later.